evening, Nigerians. I am not happy at all. I am not happy at all. Look at the situation of things now. Look at my husband is lying down on the sick bed, and these people, AGN, came here to come and be talking what they did not do. How can they come online and be saying that they are supporting Nigerians? I am not happy at all. I am not happy at all. Look at the situation of things now. Look at my husband is lying down on the sick bed, and these people, AGN, came here to come and be talking what they did not do. How can they come online and be saying that they are supporting my husband since from beginning? Why would they come now to say they are supporting him when they have not done anything? I can't see them. I myself, I contacted Emeka Rollers. I sent him a message which he read and did not say. Hello guys, hi people. My people, wonder shall never end. Nollywood industry, dem don expose dem. Una know say when this matter of Mr. Ibu come outside, say Mr. Ibu dey hospital, if money no quick come, help no quick come, dem wan comot the two leg o. So this news come outside. Wetin Nollywood actors, or how do they call it? Dem come outside, dem come tell us say, oh, they have been helping him, they have done this for him, they have done that. So now Mr. Ibu wife come outside, come tell us say na lie o, and this thing wey dem dey do so, dem go stop other people wey wan help. Una no get better structure, foundation for una Nollywood, whatever. Let the world know so that they will help. All the people wey dey sick for inside that Nollywood industry, na social media here all of us dey donate for them. Kidney problem o, abi una no dey see am so, dem go carry dem go Jeremiah church. Una no remember? So now Mr. Ibu wife don come outside say even this Roland, the oga patapata for the industry, when he call the man, he write the man message before they even, she even write the man before they even cry come out for social media, because people are now saying, oh, it's a shame o, how can a tough legend as Mr. Ibu, nobody fit help am private. So the wife don come outside. I see the video wey I play just now. I fit replay am again. When the woman dey talk now say no help from them. So why are you people lying? Kate, abi no be Kate dem dey call this girl? Why are you lying? Why una dey lie? Make una admit una wrongs and let move on. Let people donate for this man. Make this man leg no go comot. Make dem no go come go comot the two leg. Make e no come too late. Must you people even come outside and debunk when you really know that the people are saying the truth? Now, shey the wife don come outside say make una stop. Roland, with this your abolo wey you baba so, na you be the oga for the Nollywood industry. The wife say she still have the message wey she send you. You read the message, you no reply. She bring you voice note, you no reply. So the thing was now, e come dey out of their hand. They got no choice than to cry to social media. And people come dey bash una now say, oh, una no get good foundation to help people. And now una come out outside, wan come debunk. Make una watch video, my people. Make we watch this video together. Good afternoon, everyone. My name is Kate Henshaw. I am the Director of Communications for the Actors Guild of Nigeria. We are compelled to make this public statement in reaction to the vituperations of some netizens over the health of one of our respected and esteemed members, Mr. John Okafor, popularly known as Mr. Ibu. We are not here, however, to join issues with anybody, but we want to set the record straight over the public outcry that the Guild and his colleagues have abandoned him at his point of need. The Guild has never abandoned any of its members in need, especially with health interventions. We have been in the forefront of providing necessary support to Mr. Ibu even before his health condition was ever made public, and this has been done with the full knowledge of his immediate family members. We have had to task members privately to help in providing assistance towards the intervention. We do not make public any form of assistance provided for our members in need. It is not our modus operandi. Ordinarily, we wouldn't have blinked an eye over this Mr. Ibu issue, but it has become imperative to make some clarifications as the integrity and welfare package of the Guild is at stake. One of the major focal areas under the welfare package of this present administration is the healthcare of its members. The national president, Ejezie Emeka Rollins, secured an affordable retail health management organization, HMO, with over 600 hospitals across the country to enable members access qualitative medication, and healthcare at 1,600 naira per month or 22,200 per annum. The Guild also went into partnership with Ruzu Holistic Healthcare Company for free alternative medical treatment for members with ailments that defy orthodox medication. The president went further to launch the trust fund, where funds were raised to support the sick and incapacitated members, as well as families of the bereaved, under the supervision of Miss Joke Silva. Our esteemed members magnanimously donated to the trust fund, and the committee judiciously disbursed the funds to provide urgent intervention to the sick and bereaved families. As a guild, AGN has been very proactive in creating welfare packages for our members, especially in this challenging time of economic hardship. AGN has put in welfare packages for members in the guild, and they have access to all of it if only they will take advantage of it. We do not encourage our members to go cap in hand on social media for survival. It is embarrassing and it is a great disservice to the Actors Guild. The Guild has put in place an organized machinery to raise funds for members in severe conditions that require huge amounts of money for intervention. I would just like to add that I would say a big thank you to everyone who has helped so far, everyone who is doing their bit to help. But please do not tar all actors with the same brush. Those who can help will help, and those who cannot, cannot. We do not know what people are going through, and we do not know the donations people are making privately. So I would caution that people do not drag the name of the guild in the mud. Also, at this very juncture, I'd like to encourage all actors to take advantage of the health insurance scheme available, 600 hospitals across the country. Thank you. Una watch am, all this thing wey she come talk for here now. Ibu wife don come tell us say na lie. Ibu wife say e no happen like that. Ibu wife also, Mr. Ibu wife also talk am say this man wey he say make dem contact him, she herself get the message wey she take contact this man, but no, this man no answer. If to say Mr. Ibu don be RIP now, na this man go first write am, our Nollywood actor, Nenemi Eveteria, blah, blah, blah. E go come put am here. Thank God now say the woman dey alive. The woman don come debunk this thing. And let me tell you guys, una no know how they take dey do insurance. Make una go learn. You people are good in copying things. Go and copy. Go and learn what you people need to do. Not that when somebody is sick is when you people will be raising money. Because at that moment, you don't know what people are passing through. I don't know if you understand. Like, for abroad here now, if you get business for this country, you dey run your own business. There is an account wey you go open, you know, you go that account there. If na 400 you dey put, I no talk say for pension o. E get, you dey put that 400, yourself you dey put that money. Should the case, the end of the year, if money come come wey you wan pay, you fit go there, because 2 weeks na German dey give reach. You go there, you withdraw. If na 2,000 or 3,000, money go don full there, you go collect, you go go just pay am, you comot eye. Na so they dey do something for ground o. Una no dey organized. And Nigeria people, una too nyama nyama, jaga jaga. That's why when una go come dey find something, una go dey run go. Una wan make some wetin person no keep, una wan make e bring am. Imagine another person actor now wey go get wetin dey do for hand. You go dey draw money, you no go see bring. Make una organize una sef. That place is compulsory, is must. All of una need to dey put, if na every month na 1,000 una dey put. Maybe be, now till 5 years, nobody go sick. Maybe. But the money will be there. No be when we will go and contact people in, but if that one no be organized now. Na no organize anything. If you contact me, I be actress just now, I no get. But if we be dey put 500 for one place, that one small. Me bring, you bring, this one bring. You know how many thousand we go raise at the end? E go just dey stay there. Nobody dey touch am. E go dey there. So for emergency like this, we go go there, chook am, collect, take do am. Na so the thing dey, make una go organize. So now, this thing wey you talk now, my sister, the woman say na lie, say una no do any help. So we dey wait make you come tell us if na the woman dey lie or na you dey lie. So who wan help this man? Abeg make all of una come out, make una help. They say the man leg e no good again. The thing, ah, God of Israel. Abeg, make una come out, make una help, make una no mind these people. They just wan clear their name. I don't know wetin dey about una name. This is social media. Anybody can be rubbish here. Anybody can be praise here. Na social media be this. Anything dey, e no mean say na so your life be for real life. But then, una wan come out, come clear. We just want to clear. We did not abandon. You abandon. Una abandon. You don't know what people are passing through. Some people are passing through something. Yes, because you cannot just come and ask me money that I did not budget. I'll just sit down. Hey, Mr. Ibu no well. As a Nollywood actress, First Lady, bring your own. We want you to donate 500,000. Where you say make I send? But if we be get where we dey put the money, definitely I go dey 500 naira. E no be anything. At least every month, oh, una take put am. E go dey go there. That one na small money, easy to come out. But when I sit down, you come ask me 15 million, 10 million. Where I wan see I give you? Una go organize. Una no know how to organize nothing. So my people, abeg, una help this man. This man dey for. I go bring una next update, guys. Okay, please, una help me share my video. We wan start to dey do our video again now. I know say I dey busy this time, but then mo start to dey do our blogging, make I dey bring updates come for una. But mo una dey share and like, in as much say we get small restriction, but we just still gonna continue regardless of wetin dey happen to the page. Okay, see you guys in my next video. Stay blessed and then bye.